goes to The Hostage. Sí, na primer lugar, como Rexa, thanks. Nos ta bayendo pa for di Rabo Film Project berdad. Esey ta paso nos a gana na december e prome bia cu nan organisa na Boneiru. Anto eri nos ta super, super orguyoso cu nos di Bay Off Media Team a gana. Awor aki nos por bay representa Boneiru na Francia. Esaki ta prome bia cu nos ta bay representa Boneiru. Nos a bay un bia caba pero lamentablemente e cos no tabata di Boneiru. Nos a bay representa Corsou. Pero nos ta contento cu e bia aki nos a bay representa nos mesun isla, Boneiru. Anto loke ta pasa ta e ta un par di dia, bo ta haña diferente workshops, bo ta haña screeningnan di tur e peliculanan. Tur e ganadornan ta bin huntu na Filmapalooza na Francia. Anto einan tambe ta un competencia riba su mes. Dus di tur e videonan di tur cu a gana ta competi contra otro einan tambe. Con bo ta mira e oportunidad di Boneiru kinanan pa bria te ayafonan? Master, master. Mi ta echt orguyoso cu nos a yega asina leu. Mesun cos cu mi tabata orguyoso bia pasa nos a yega te Atlanta, numa mi ta haña cu e bia aki mi ta mas orguyoso pasobra nos a bai representa Boneiru. Cuanto pais asina ki tin envolvi bo ta kere? Wee, hopi. Mi sa ku eigenlijk e kos ta di tur pais tin diferente stadnan ku ta kompetí. Dus por ehèmpel di Hulanda bo tin Den Haag, bo tin Nijmegen, bo tin Groningen, dus bo tin tur e stadnan den e pais ta kompetí, anto nan ta saka ganadó di tur stad, anto tur e ganadónan ei ta bai Filmapalooza. Ki bo ta premirá di e biahe aki? Bo sa no Rexel, bia pasá ku nos a bai, nos a wak e kompetensia, anto nos di wee Hollywood. Anto e biaha aki nos di bo sa kiko si ta Hollywood tin, nos a bin un tiki mas duru. Dus mi ta spera ku e biaha aki nos saka sikiera un premio afó, mi bira wak e director riba sikiera un premio afó, anto yori nos ta super orguyoso. Nos kon ku bai bin si nos saka un premio òf no saka un premio, nos ta super orguyoso, nos super kontentu ku nos a haña oportunidat pa bai. Wel, e emocion ta hopi halto ora aki, Rexel. Nos ta sumamente orguyoso, manera Angelo a menciona caba, cu nos por bay representa Boneiru contra tur e otro paisnan di mundo. Pa esnan cu no sa, David Martinez, como bin cu e idea aki? Wel, ya, basicamente nos ta haña par di, pa bo por competi, bo mester gewoon inscribi prome. Anto e dia di competicion bo ta haña par di opdrachtennan cu bo tin hinca den bo film. Anto a base di esey nos a Brainstorm den pura anto pa den 48 ora bin cu un pida film eri. Well, e biaha aki hopelijk e biaha aki si nos bai maske ta cu un de premionan nos a bai pa the best actor hopelijk. Ya esey ta nos hoop pero manera Angelo menciona caba e competicion ta hopi hopi dificil dus nos ta wak kico nos por pueda trece cune bek for Francia. Ok David, tur clase di exito, tur cos bon y nos ta spera cu pronto bo nomber tambe ta riba lista internacional pa loke ta trata pelicula. Esey ta souiso. Kon goed. Mi ta sinti mi hopi orguyoso ya ku mi prome bia mi a tuma mei ku team di Boneiru. Mi mes a hasi e sonido, anto yo mi a sinti mi hopi orguyoso ku mi por representa Boneiru na Paris. Trahando ku audio, kiko bo ta eksperensiá diariamente? Ya, ta un kos ku mi gusta, anto mi ke manera desaroyá den futuro mi por siña mas di audio. Eri mi ta sinti mi, mi sa, eri mi ta haña e fruto di mi esfuerso. Caminda mi por mas ma misa mi mes traha duro pa despues pa disfruta. Un mensahe pa e hobennan den mundo di media? Sigui pusha, e no ta facil pero si bo sigui bo por un dia bo por logra un dia.